Palabranan di señor De Groot. Interpretacion di e marcha Himno Brion, compone pa señor Rudolf Dodo Palm na diesnuebe bintiun, shen aña despues di morto di Almirante Luis Brion. Nos tin un entrevista awor akinan ku Giselle McWilliams. Nos ta bai hasi un par di pregunta ku segun nos ta di importancia nos a mira ku nos ta den e bicentenario di doshen aña di recordatorio di e morto di Brion, Luis Brion. Anto nos ke bai para ketu riba un pregunta prome kon bin nos ta pone tiki atencion na nos heroenan anto siguientemente kiko Brion ta nifica pa Giselle mes pero tambe kiko por nifica pa nos pais. Giselle danki pa acepta e invitacion. Mi pregunta na bo ta e prome pregunta, un pregunta kiko ta haci cu ta parce hopi bia cu ta lip service nos tin? Esey no ta kita for dje hecho cu danki Dios cu tin fundacionnan cu pa riba 37 aña tur aña ta cu subsidio di gobierno ta tene e fechanan di nacimento y di e fayecimento di e heroenan aki na bida, pero nos ta logrando cu e pueblo ta capta e importancia, nos ta comunicando efectivo of nos ta haci e mesun cosnan cada bia? Con abo ta mira e celebracion aki? Bon, laga mi bot'e asina, e ta e ta hopi doló pa bo mira cu heroenan grandi, no solamente pa Kòrsou, loke lo nifica tambe Kòrsou su intentonan pa yuda e pueblo di Kòrsou Den tempu hopi difísil, loke el a nifiká pa e kontinente Latinoamérika sigur den e lucha pa Simón Bolívar ta yu Kòrsou ta un yu Kòrsou ku a demostrá ku ku echonan, no ku palabranan, ku kurashi, balentia, kaminda e ser humano tabata importante, libertat di e hende tabata importante, anto tabata un yu Kòrsou. Hopi di su ke bisa su kapital sènnan ku a wòrdu usá den e henter e parti kaminda liberashon di bisa Latinoamerika huntu ku Simon Bolivar ta bini for di su fondonan di su famianan. Kimen ta kosnan hopi importante ku a inisiá aki na Kòrsou ku Un persona ku sèn ku a bin for di Kòrsou i konosementu, su inteligensia, su kurashi ku nos ta eigenlijk nos ta bot'é un banda. Nos no ta realisá kon importante esaki ta i kon importante e por nifiká pa komo role model, role model pa nos mes pero tambe pa futuro generashonnan. Ora bo mira kon otro kamin di mundu na Venezuela laga nos keda serka kon Luis Brion ta mi ke men tur tur pueblo ku bo bai sigur na kosta einan Luis Brion bo ta haña un plasa di Luis Brion un Simon Bolivar mi ke men ta un heroe nashonal i kiko a buta nos ku nos no a. hinka esaki den nos hendenan? Kiko a bota nos ku nos no ke rekonosé Luis Brion pero tambe ke pará na Piar tambe? Ke men kiko ta e motibu? Anto e ainda mi tampoko mi no por haña e e kontesta aki. Pero bo a menshoná un par di punto importante no. Simon Bolívar sabi ku el a muri, anto riba su estatua, hopi bia nos ta mira e estatua pero nos ta para ketu ku Simon Bolívar a bisa, Te na kaminda ku ami por lo mi trata na perpetuá e e papia di e momentonan, el a bisa e monumentonan di e trabou di abo Luis Brion den e lucha pa liberashon. Ta un kos grandi. Anto nos nos tin bia ta pensa ku ta un seremonia ofishal. Podi ser un ekspreshon di un palabra nèchi na un momento klave, un pintura, un nos ta pensando robes riba kon selebrá i duna tributo na hendenan manera Brion? No, sigur sigur, sigur ora bo skucha e e palabranan ei ku a keda marká mi ke men pa historia pa ku Luis Brion pa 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 resaltá e importansia di e persona aki pa un Simon Bolivar pero pa e kontinente Latinoamerika pa liberashon di di Latinoamerika di di Spaña Kon importante tabata ta i kon nos no a traves di siglo, ta bai si doshen aña awor aki di ku Luis Brion a muri, volgens mij ta 27 sèptèmber diesocho 21 el a muri, volgens mij tabata na Skarlo, el a el a fayesé si el a muri na Skarlo, ku nos no ta nos no e embrace e palabranan aki Simon Bolívar, nos no a bai buska pa sa kon nos por resaltá esaki paso. Preto riba blanco historia a demostra ke el a haci ele. Pero con nos ta cue traslada esaki, crea un forsa pa nos, pasobra e tipo di heroenan aki ta edifica. E tipo di heroenan aki cu a lucha genuinamente, genuinamente pa e ser humano, ta duna nos, duna nos forsa pa nos por sigui den e mundo cotidiano aki di un manera of otro, otro luchanan, pero ta tur ta luchanan cu sigur, o sigur bo ta den politica, Bo lucha semper ta pa hende. Anto mi ta lamentá ku nos no por a kue e e balor aki, translate esaki hinkié den nos edukashon, den edukashon pa nos adultonan tambe paso edukashon no ta sombra na skol so, pero nos tambe mester wòrdu eduká sufisiente. Ami ta lesa, mi ta gusta historia, mi gusta historia masha tantu mes, p'esei mi mi a E Luis Brion ta un tema ku sigur semper mi ta purba papia di dje kaminda mi por, no sufisiente, pero ora e fechanan ki bisa e bisa, ey bo sa unda abo mes ta ta, kiko abo mes a hasi? Mi ta kòrda algun aña pasá mi a bai ku mi kasá na plantage Rozentak patras di Beth Haim, Gewoon mi di kami bai wak nan, mi tabata minister e tempu ei, mi tabata mi tabata nèt minister. Af mi kasá mi tabata ta anto m'a bai wak anto m'a yega na mi di koki no por maske no sa ku e e Luis Brion su su restonan a wòrdu transladá pa Paseo Los Próceros Próceros no ta así? Panteon Panteon Nacional Panteon Nacional. Panteon Nacional ta sigui. Bo ta kere ku un bisita na Panteon Nacional ta lanta nos for dje soño einan? Sigur, definitivamente. Mi ta kere ku mas ku nunka mi ta kere tin un tin un trabou sigur pa tur esunnan ku ke hasi esaki, inkluso mi mes, pa bishita. Mi ta kòrda komo mucha mi tabata bai nan. Komo mucha nos ta bai, nos ta bai hopi Venezuela, famia di Benana, pero nunka bo no ta para ketu. Bo ta wak Luis Brion, pero e no ta ta. Bisa bo muchu, pero biniendo bek mi a bai Rozentak anto mi a wak e situacion y nan mi ta bisa wow. Ni maske e Luis Brion a wòrdu traslada pa Venezuela na Panteon Nacional, pero e mester keda un caminda si cu ta e ultimo caminda cu e persona aki a a rest, ban bisa a drumi den su otro mundo pa nos dun'é su honor. Cualke pais na mundo lo e lo e e parti e cementerio ey ta un ta un un como bisa un caminda exactamente caminda bo ta bo ta bo kendenan bay bo ta conta algo di ken tabata nan awor aki e ta un mondi e tabata un mondi mi ta acorda hasta abeha ataca mi pasobra nos a drenta y dena anto tin un par di graf mas ey di rena mi sa cu a bay wak pero mi no por a difris mi no sa ta di ken e grafnan ta. tin tin trabou pa hasi. Anto e idea tabata m'a papia ku e fundashon señor Max, Max de Groot? Max de Groot, si. Mi di, dikon nos no ta krea un, klaro mi ta pensa uit produkto turístiko, pero ta nos tambe nos mes komo turista nos asina nos ta aserká mas ku e e e konosementu di e persona aki, ban hasi un un tour spesifik di Luis Brion. Luis Brion i konekt'é ku Simon Bolívar. Anto bo ta bo sa aprende nan por ta no konoce Luis Brion pero Simon Bolívar ta ta di man di Latinoamerica. Anto bo ta bo ta krea e konsiensha esnan ku ta bishita nos pero nos tambe. Por ehèmpel sòrg pa kaminda e e plantashe rosa ta kaminda el a wòrdu derá pero einan el a nanse tambe. Einan tabatin un tabatin un plantashe einan el a nanse segun mi por a lesa. El a muri na Skarlo. Unda presis el a muri na Skarlo? Ta na patras di Maritime Museum. E museo einan, e kas einan. Exactamente. Ke men tin asina tantu kos ku bo por bo por konta. Sint Joris, Bahia di Sint Joris, ora den ta kurashi drenta di patras ei pa bin yuda pueblo di Kòrsou ku tabata den mannan, si no tabata franses òf ta inglesnan, inglesnan. Si, juist, exactamente. Tin asina tantu kos ku bo por hasi bibu ku bo por nos por krea e konsenshi ku mi ta kere loke bo tambe ta buskando di e heroe Luis Brion. Pero ta bon pa trese esei dilanti pasobra asta for di un punto di bista di produkto turístiko, kultural, históriko pasobra awor ke nos a brasa e desaroyo ku via di APC ku e konsorsio hulandes lo ta bai tin pa Curaçao Plaza pasobra si bo tin un museo bo tin kos pa mustra pero pa bo drenta pa mira e kos ei konte no si no sin 100,000 turista 200,000 turista paga dos dòler pa drenta bai wak e kos ta sènnan ku ta ser usá kaminda tur kos por wòrdu outofinansiá i bira mas grandi e relikia nos sabi Kiko nan a haña pasobra ta un akta notarial a ser lantá, no? E lèternan einanan, e kuater lèternan einan, e lugá einanan sakea. Maya hende pa sakea beha. Solamente awor e henter e área bo mester pidi yabi pa drenta. Lionel Janga a traha un un inskripshon di Luis Brion pa kuminsá wak si podisé for djabou nos por pusha un pensamentu pa hendenan mira ku Tin kos na e spada, e e spada viktorioso di Simon Bolívar na diesocho binti un ku e no, diesocho binti un ku e no ta tei mas. Ta ki spada ei Bolívar a bringa? Kiko nos ta bisa wèl ban traha relikia òf replika di esakinan? Ami mi ta bishita ora mi bai vakansi, mi vakashonnan hopi bia, mi yunan hopi bia ta rabia ku mi, pero awor ku nan a bira grandi, pasobra mas grandi ta komprondé e importansia di bishita museo semper. No Mi ta bai un mi por bai un lugá, mi ta gusta paisnan kaminda tin tin historia, tin kultura, algu ku mi por siña for di dje. Anto ora bo bai lugánan pabia bo no ta haña e kosnan original, bo ta haña gewoon e replikanan dje, pero e historia ta importante. Anto nos tin asina tantu historia ku nos por konta, anto pa nos mes, pero tambe esunnan ku ta bishitá nos, anto e por bira manera bisa un fuente di entrada ku por ye pa yuda engrandesé otro historianan ku hopi bia ku nos no ta nos no ta highlight riba dje. Esun di piar mes ta unu ku tambe sigur tin su lugá ainda. Bo imaginá bo un piar ku Luis Brion bo hasi un museo di nan mi ke men ta un perfect combination nan dos ta. Mi ke men tin asina tantu di gana pero pa pa pero e parti intelektual e parti di patriotismo pa mi ta hopi importante ku nos mester enfoká riba dje. Sí. Podisé ta esei ta pone ku nos no tin e amor pa patria, podisé esei ta pone ku ora e piedra, Hesus mes sigui bisa ku nan ninga e piedra di skina ku riba kual e religion berdadero ta marká, i ora bo ninga e piedra klave e kasi nan no por tin éksito. Awor, Parlamento lo pon un rol clave pasobra hopi bia nos ta pensa dia 27 nos ta hasi un cos, anto ki ta pasa ta nos ta laat, nos sueña sèn, nos ta kore hasi un cos, anto ta keda hopi bia manera un lip service. E pregunta clave ta kiko nos ta hasi atraves di ley pasobra dia presidente Guzman Blanco kier a bin ku e proposicion pa bin buska e restonan di Brion Pasobra un eskritor ku a bin hasi un pelgrimahe pa sera konosí ku Brion a keda babuká di mira ku kasi kon skondí i bentá e ta n'e graf. Ku ta un bèrgwensa anto el a skibi riba dje, anto nan a traha na Augustus, nan a traha un lei, a skibi karta pa Hulanda atraves di e gobernador, ke si tin masha hopi, ke si di ku pa bo por hasi un kos pa Brion òf kalke héroe un ta riba e dia ei, sino kiko bo ta prepará. Parlamento lo por bini ku inisiativanan ku Henter e tema di héroe aki nan mester wòrdu hinká den un kuadro di maneho, no solamente, asta mi ke bai un tiki mas leu, meskos ku Dimitri Kloos ta bisa, di Kòrsou, sino asta di Reino kaminda bo ta bisa tin sierto kos ta nos mester sa den Reino, di e ròl di esaki nan por ser un ròlnan klave tambe. Anto e ora nos ta hiba e dimenshon den un direkshon di e forsa di enseñansa ku nos ta tin na antes ku un kolegio Santa Tomas. Parlamento tin un ròl klave ku e por bai hunga. Mi ta kere sigur, ma parlamento semper por duna gobierno cierto como bisa empuhe of direccion, anto mi ta kere sigur pa un tema asina ta na su lugar pa parlamento tambe haci e organo di mas importante di bo pais pa duna gobierno e empuhe pa Hinka e e tipo di manehonan aki kultural históriko den nos sistema di enseñansa, pero loke bo bisa un kos ku mi ta hopi bon riba nivel di Reino. Dikon? Pasobra hopi bia ora mi ta mi ta tin kuater aña ta bai e e enkuentronan di IPKO, anto bo ta ripará asina e E no saber di bo di historia di Kòrsou den nos koleganan ku bo no tuma nan na malu pero ku nos mes no a zòrg pa e por ta e next level ku nos mes no a pusha pa e bira un koninkrijk geschiedenis manera Lodewijk manera Willem van Oranje exactamente Michiel de Ruyter ku tur e kosnan ei. Anto el bon por tuma nan na malo, anto por i nan tambe tin un un trabou pa nos mes, hopi bia nos ta reclama dikon nan no sa hasi, pero kiko nos mes a hasi, i nos a hasi hopi poko den kuadro di Reino ei. Pero biniendo bek riba e parti di Parlamento, manera bo bisa no ta e 27 sèptèmber aki so, ya kaba 27 sèptèmber ta un dis aki, anto eigenlijk ami ta bisa mia kulpa, mi mes tampoko no a para ketu ku ta E ta tabata si doshen aña di morto. Ke men si mi tabata mas aware di dje, no ku mi no ta aware sobri, mi ta aware pa mi, pero ta mas presente den mi den mi den mi ser, den mi komunidat, lo lo mas zòrg pa di 27 nos ta buta un reunion di di parlamento, laga e fundashon di Luis Brion bin parlamento Papia riba e tema aki, kiko lo hasi, kiko nos por hasi pa edifiká e henter parti di historia aki. Pero en ta lat. No ta lat, pasobra nos tin binti pa bintishete, ke si si bo hasi un kos dia binti, bintiun, bintidos, bintitres, bo a kibra ku tradishon, anto bo konosementu, hopi bia nos ta lubida ku nos por marka historia tambe, pasobra bo tin konosementu di Brion, bai den bo mes, buska Algun palabranan, pasobra tin bia ku palabra i aplauso nos por duna un, nan ta bisa e kwartje ta kai, bo por bisa un kos ku hende sa, wow, mi para ketu. Nos por challenge bo den binti pa 27 bo hasi un pronunsiashon ku ta drenta historia relashoná ku Luis Brion. Sí, mi ta bai, mi ta bai hasi mi huiswerk aki, mi ta kere ta na su lugá ku mi por bai verdiep mi mes wak kiko ta e kos ku elementonan Ku mi por saka ku por ta konektá ku e héroe aki, anto asina mi por transmitié di un manera òf otro komo parlamentario. Pero mi ta kere ku banda di esei e parti lo ta great ku mi por pidi un un komishon sentral, por ehèmpel ku e e fundashon Pedro Luis Brion bin den parlamento konta parlamentarionan i pueblo di Kòrsou boso ta skucha ken ta Luis Brion, e importansia di kon e fundashon t'ei ainda. 37 aña no? Si, eksaktamente. Anto bo ta bo ta yuda tambe a krea awareness, konosimentu di di nos heroenan. Si, sigur ta algu ku mi ta bai hasi, sigur. Ora mi ta bin bèk na e pregunta, kiko Brion lo por nifiká pa pueblo di Kòrsou? Pueblo, mi ta kere Brion e e e kurashi, e perseveransia i i no sukumbí ku ta bini ku ta bini for di un isla chikitu manera Kòrsou den e mundu ku tabata tin Kòrsou si nos ta konsiderá Kòrsou chikitu ainda e tempu ei tabata hopi mas chikitu pa loke ta trata su su posishon komo bisa di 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 kapital i i konosementu tempu di Brion ke men awor aki mi ta kere ku Brion. por nifiká pa nos ku pa chikitu ku un isla por ta, talentonan hopi grandi a sali for di e e isla chikitu aki. Talentonan riba tur nivel, pero riba riba e parti di liberashon di un kontinente ta un kos hopi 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 grandi. Nos tin talentonan riba deporte, músika, etsetera ku nos ta duna nan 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 espasio i nan rekonosementu, pero riba e parti un talento, un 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 hende genuinamente ku a lucha pa libertat di hende, meskos ku Tula a hasi, ta bal la pena ku e tambe por haña su lugá i asina pa nos komo yu di Kòrsou mira no no importá kon chikitu e isla aki ta, pero nos tin sufisiente kapasidat i talento pa hasi kosnan grandi pa mundu. Esei ta e mensahe. Sí, anto diesocho binti uno ku ta e aña ke ta muri, pero te ku mei te a plania gran parti di e strategia pa hiba tur segun loke el a palabrá ku Santander, ku Simon Bolivar, ku e Briceño ku ta minister di di marina ku ku guera, ku el a plania Kiko mester hasi pa konkistá Koro? Ker disi e no por a bai Koro pero el a konkist'é. Karo bon, e ta muri na sèptèmber. E inteligensia, e ta bon planifikador, magnífiko organisador, ekstraordinario. Anto nos tin di ban pone eseinan, pero segun mi tambe un kos interesante ta, fia el a fia sèn ora e ta bin bèk for Maracaibo pasobra blo bashí, malu, moribundo, sin nada, el a keda. Sí, el a keda i nan el a bisa kon kon el a duna tur loke ta tin pa un kousa. Si mira kiko esaki tabata nifiká p'e material, e parti di di spiritual, e self satisfaction tabata hopi mas grandi. Anto esei tambe ta un mensahe pa nos. Esei tambe ta un mensahe pa nos, no tur kos ta material. E satisfakshon personal ku bo ta haña di kosnan ku ta hopi mas grandi ku ta ku ta transcende historia ta hopi mas importante ke kosnan material ku tin awor aki. Sigur mi mi ta kere ku e bida di Luis Brion tin asina tantu fasetanan ku nos por nos por translate den den mundu djawe ku por siña nos lèsnan kon ora bo tin un meta anto e meta ta genuino Tur kos ta posibel. Sí, i kon si bo no tin e vishon, pero bo tin e kurashi ku e motivashon, pasobra no lubida, Simon Bolivar tambe ta ta pèrdè forsa, pero un dje hòmbernan ku ta ta motivá, e di Simon Bolivar promé ke muri, Spaña lo kapitalisá, esei mi ta garantisá bo. Amen. Anto wak e, pero i nan bo ta mira e parti di e motivashon, un yu Kòrsou ku a motivá Un héroe manera Simon Bolívar. I mean, e koe ta hopi grandi. E koe ta hopi grandi. Anto ku ta yu Kòrsou. Por ta, bo magina bo por ta si Luis Brion no ta tei den henter e lucha, volgens mij el a, el a drenta ku Luis, ku, ku, ku Simon Bolívar diesocho, diestres, si mi no ta erá. Si. Si, no? Si. Aha. Si e no a drenta ku, ku. Brasa su vishon. Si, si. Keda loyal N'e vision en bringa Brion, No, en anto, bringa Bolívar. no, anto, bo magina bo kon historia lo ta ta awe si Simon, si Brion no tabata ta hunto ku Simon Bolívar? Por ta e resultado no ta e resultado ku nos ta nos ta mira awor aki. Por ta enteramente otro òf por ta cosa bai diferente, por ta dura hopi mas aña pa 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 a liberá Gran Colombia, ta Gran Colombia. Ke men ban nos tin ku ban analis'é Het omgekeerde pa wak pa nos wak kon importante Luis Brion tabata ta den henter e lucha aki. Ese ta un punto sumamente importante pa nos kaba kuné. Anto nos kaba tambe ku no sinti para ketu kon finalmente e no ta bai seka su mes famianan bai keda ora ta muri pasobra bon el a usa tur fondo di famia Teodoro a bai eens el a us'e el a bai seka un amigu di dje anto ku finalmente kasa bai bira di su sua. Ku ta e kas ku ta Maritime Museum awor akinan. Ke desir di ta kosnan ku historia marka e ta ta remplasante di Bolivar pa kasi sinku luna komo presidente di pais ora Bolivar no ta te. Ke desir nos tin di bon para ketu na esei tambe na e echo ku sesenta aña despues ke el a muri den un abandono ku tur hende a lubid'é Ku un presidente ta manda busk'é ku asina un seremonia asina grandi. Ku notario ta notulá ku nan a hañ'ele, ku nan a sak'é hink'é na Breedestraat. Henter un marcha pa sak'ele ku diesnuebe kanonschoten. Ke desir di ku. Bale la pena un documental eigenlijk. Ta bale la pena un documental pa nos por pa nos por tine como historia pa futuro generacionnan. Bo sa awendia visual ta hopi importante. Anto mi ta kere por ta mari nos por haña fondonan cu bo por crea e documental aki pa bo tine no solamente pa Kòrsou sino pa mundu. Ami por recientemente mi a wak un un documental riba Netflix di Simon Bolivar. Oh, wow. I mean e kos ei tabata e tabata asina bunita, asina bunita, anto lo lo ta hopi mas bunita komo yu Kòrsou nos por haña un documental tambe di di Pedro Luis Brion. I tin bia nos sinti para ketu ariba ròl di nos músikonan pasobra ta dos palm ta skibi marcha Brion, un ta un marcha kehembroso ora nan ta bai ku Brion diesocho sesenta aña i bai Venezuela i tambe Rudolf Palm ku ta skibi e di dos ku kasualmente mi a logra grab'é pero ku ta mustra ku e pa bo skibi un marcha pa transmití Loke hende a nifiká, e emoshon ei nan tin, e kosnan aki, kiko nan ta. Sí, pasobra e ora si bo skuch'el, mi ta imaginá mi, mi no skuch'el, mi no skuch'é, pero mi ta kere ora bo skuch'é bo sa e ora kiko tabata biba, kiko tabata sinti, ta krea e sentimentu ei. Anto nos tin ku purba atraves di e tipo di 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 e programa aki, e e e inter e Conmemora e doshen aña di morto di Luis Brion, pero tambe si nos por yega na un documental bin den Parlamento pa bo crea e sentimento ey ke tabata nifica, pasobra abo wak e historia di di Simon Bolivar riba Netflix, ami ta wak hopi documental, mi gusta tur loke ta be historia, anto el el a ora mi ta wak e m'a sintié, m'a bibé, anto mi ke pa nos por yega einan tambe ku Luis Brion. Algun dje konan ku a touch mi ora mi ta lesa Den Jan Hartog ku ku Willem Hoyer ora mi ta lesa tabata ta ku ora nan saka e restonan i ke den un un kaha di kaoba pone na e kas dje tata di Brion ku Theodor tabata biba kasi a basha abou ku ta banda e plasa bieu ku despues e stoet a bai den direccion anto nan ta bisa bo Plaza Awasá pasobra eynan ta ta Plaza Awasá bira Molenplein bin Conscientiesteeg bo ta bisa dikon e ceremonia tuma lugar na Conscientiesteeg pasobra ta parti patras na Conscientiesteeg ta tin entrada na misa di Santa Ana tambe anto despues e ta bisa bo riba e muziek di Palm e stoet tabata move kehembroso. Bo por imagina bo? Ha? Hende ta, hendenan yorando, un homber ka muri kaba, sesenta aña. Despues ainda e sentimento ei. Ante kos ei nos tin ku, nos tin ku, nos tin ku bot'é efonan, nos tin ku laga hendenan mira kiko tabata ta. Anto por ta nos krea, por ta no, ojalá nos por yega ku e sentimento ei di bisa Luis Brion nos héroe, pero ku e orguyo ku e meresé di nos. Nos ta mama bo danki pa e entrevista ki nan. Nos ta spera ku dia binti pa bintishete nos lo pone atenshon speshal. Nos lo keda pendiente na bo ròl di esaki pasobra nos ta kere ku parlamento lo un ròl masha klave pa traha komo minister di turismo loke ta nifiká den kreashon di kos ku ta konektá hende, ta kultura ta e produkto di mas mihó pasobra nos ta lubidá ku den e filosofia di turismo nan ta bisa bo bo tin un di ocho Punto den e triangulo di Maslow esei ta cultura. Ke si cu hende ta biaha ya no ta pa ba landa pa come pa cumpra sino eynan. E cambio ta ey, e cambio ta ey tur caminda cu bo cu bo bay bo ta mira cu nan ta acentua nan historia. Nan historia por ta con nan historia por ta con cruel cu e tabata ta, con oprimi nan tabata ta, pero e historia nan ta conta be. Nan ta konta bo pasobra ta parti di nan I asina nan ta kre bo ta nan ta sòrg pa e turista identifiká nan mes ku e pais ku nan a bishitá. Anto esei nos mester krea. Pasobra ami tin yen kaminda ku mi a bai ku ainda mi ta kòrda gewoon tur di e historia ku nan a hinká mi den dje. Anto awor nos tin asina tantu historia, asina tantu kultura ku nos por hasi esaki ku turistanan ku nan ta keda kòrda nos. Esei ta e kos ku loke nos ke komo paisnan ku nan bishitá nos. Nos tin un pregunta mas pasobra den e kuadro ei e vishon turístiko den kual e motibu pa kual Kòrsou ta eskohe pa sigui usa turismo komo dje pilanan den nos ekonomia ta pidi un vishon kaminda nos ta ban definí e pakiko nos ta usa plaka di pueblo pa hasi sierto kosnan den turismo, kiko nos ta spera for di dje i kon e bolo di turismo ei ta ser partí mas mihó. Anto kon e ta enrikesé nos mes pasobra nos ta lubidá ku si nos no por biaha nos ta rekreantenan den nos mes pais ku ta wele ah pa nos gasta sèn tò. Covid ta siña nos, nos no so rònt mundu ora bo wak esaki kaminda paisnan ta ta turismo lokal a sostené pero pa bo krea e turismo lokal bo tin ku cater e tambe bo tin ku dun'é algu anto sigur komo ora mi tabata minister tabata mi meta tabata pa nos por a kue museonan. Museonan, pasobra nos sa ku museonan fondonan ta hopi skars. Pa ku e museonan forma nan parti di produkto turístiko. E nos sa ku tin museonan tin mester di sèn pa drecha aki. Mi ta bisa oke wak kiko tin riba kapitaaldienst ku nos por yuda nan, anto nos ta laga CTB hunto ku museonan krea Crea diferente producto turisticonan, incluso Luis Brion, incluso nos historia di di hudiunan cu nan a bin Curaçao, Bet Haim, e dia tambe a bay Bet Haim, Haim mi ke menta asina un his, ma ami a ora mi a wak e koe mi a bel esnan encarga mi di shownan cosnan nos nan tin cu haci e koki, e koki ta gewoon ta hopi dolor ora bo ta wak Algo asina historico, asina unico den e parti di e mundo aki, anto nos no ta, e no ta wordo cuida manera mester, e no ta haña atencion tambe. Anto ya, mi a comprende cu nan ta bezig, fondonan, anto y nan nos tin tin tarea pa sostene tur e tipo di bisa historianan cu a keda atras a traves di turismo, pa usa tambe como parti di producto turistico, cultural pa nos mes i bishitantenan. Pasobra nos tin hopi mas historia ku ku nos ta maginá. E parti di Segunda Guera Mundial tambe. Ke men nos tin hopi mas hopi mas kos ku mayoria isla den Karibe. Úniko islanan ku por ta tin un tiki mas por ta islanan grandi manera San Domingo, Puerto Rico, pero Ka mi bisa bo ni esei, pasobra ora mi ta bai e diversifikashon ku nos tin di kultura i historia, nos ta nos ta nos ta pasa nan, kere mi. Si nos tin to be continue, pasobra nos lo keda koba den esei, pasobra si bo ke haña mas turista i di e kantidat di turista bo sabi un kantidat bo bo ta kalkulá lo bai e museonan, nan lo haña sufisiente fondo pa hasi tur loke ku nan mester hasi. Anto hopi importante e Tipo di turismo tambe ku bo ke. E tipo di turismo, so si bo si bo kapitalisá tambe riba e grupo ei bo ta haña un otro tipo di turista, turistanan ku ta ku ta konsiente di bo pais, di bo kultura, bo ta wak ku nan ta atendé ku bo pais otro ke men e ta e ta hopi e ta hopi importante, hopi importante. Bo a menshoná bo ta bai Venezuela, nos tur ta bai Venezuela, Mester yega di nobo kaminda nos komo ser humano ta konektá ku nos área. Ai, si, sigur, sigur. Venezuela ta, manera mi bisa, semper mi bisa ta un lumbri, Venezuela i Kòrsou ta mará na lumbrishi di otro. Si kos bai bon na Venezuela, e ta bai bon pa nos. Kos bai malu na Venezuela, ta bai malu pa nos. I no no awor aki e situashon aktualmente, bo wak di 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 siglonan bin abou, bo ta mira kon Ora situacionnan tabata bon na Venezuela es ta bira bon pa nos tambe. E importancia di e conexion di Corsou cu Venezuela ta algo inevitabel. Lamentablemente pa motibonan politico esaki ta ta menos mi ta pero mi ta mi ta mi ta visualisa y mi ta mi ta proclama cu esaki lo bay cambia den futuro pasobra tin demasiado conexion historia cultura familiar ami tin hopi famia cu biba na Caracas na Valencia na Coro nos vacacionnan tabata practicamente den ferry nos tabata bay Venezuela vakantie mi por bay bek cu bo den historia di di General Gomez. Mi mi bisabuelo tabata John de Jong ku tabatin Botica del Pueblo. Te tabata esun ku tabata apoteker di General Gomez. Paso General Gomez no tabata konfia nin si no tabata konfia yu hende. Anto mi bisabuelo tabata esun e tempo e tabata ku yerba no bo mes sa e tabata ku su yerbanan apotekernan tabata traha asina. Uniko hende ku tabata konfia te ke mi bisabuelo mester a subi barko bai anan. Zorg dune su remedinan y bin bek. Cuenta historianan, no hopi, nos por conta hopi cos, nos tin hopi hopi historia cu nos por conta. Anchi, asina nos ta bolbe enfoca un bia mas riba un punto importante, nos tin historia, anto cada un di nos por conecta, si nos conecta cu e heroenan akinan, cu e paisnan, nos tambe ta conecta cu hendenan cu A bin bira famia, nan no ta famia, pues nos a conoce nan casualidad nan hotel, nos a cera amistad y nan a bin bira casi famia di nos y e banchi a sigui crece entre e famia y mas famia. Ke decir di des, bo sa den siman di binti pa binti shete september nos ta para ketu cu enfoke completamente otro, nos ta culpa ñu hende, pero si nos ta bisa cu nos por haci un cantidad di cos positivo, no solamente pa Brion, sino tambe pa e otro heroenan, ora nos defini Nashonalmente kiko nos ke logra, anto kon eseinan ta sirbi komo piedranan di skina pa nos konstruí nashon. Ban, ban, ban. Ban, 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 lanta mi tera, lanta nos tera, lanta mi tera, lanta nos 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 tera. Ban, ban, ban. Ban, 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 lanta mi tera, lanta nos tera, lanta mi tera, lanta nos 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 tera. Rumannan laga nos ban lanta para y tira reda firia we afó. Pa nos besiña coge piscana. Rumana, scuche gritu dje wapto. Nos tur por come for dje mancha grandi. Si nos tur logra tra den union. Cu reda y encarga nos yega te.